tingma osemo nganchere abajumbe ababaine bali 8 Bobasi aba MCA 8 aba MCA 5 babere n'abantu abayakyanda gikomi oyomo era kali gukura matanga aya kuchigale ga mate mondraro igale mate ga ukura na o Simba tolindire chitenda gakitianda ababoli tianda ababoli omu MCA inoga emumweta chi assembly yarose amachiko gosachiko gukora ebyashara byokoli machipana igo batike korose amachiko tubaye chitenda mai go mheshimiwa yo igale awadanga chitenda governor otolinire tindikoa mu MCA tendende yonse abaheshimiwa begasi yabo ebanga balimu bandikira amatemu bangenyisa ranse nkole bamakeri bamayondenga bono wakorere gasi engiye lakini teko banga barabuboka baba abanafunzi bagende klasi ime bayisomi bayikoleria bakora amatemu bayimakeri nandi bagende klasi kinga nenyaleka oboibibwale ngororo nobo nene embe omanyo umuntu akorosie pale koro kusimba mutume etaiyo lakini wakano no embono mpaka chi contractor chinde chikolete gasi embe ebataite mbakana mugane timbakana nakandi ngatindi ko bakana onye tokolete gasi tokolete onye gotaite twakana chibese chi tokolete geti no embo songo gati tobona umuntu oyo no mwibi tomwakane osento mwakana mwarora Jumatatu yaiti bakaleta chijeshi amachoni chigali sane